Heddiw yma, dwi jyst eisiau ni feddwl am y noson yna yn Gethsemane. Yn dilyn y swper olaf, fe nath Iesu arwen I ddilynwyr o allan o Jerusalem I ardd ar fynydd yr olewydd. A mae Marc yn deitho ni fod Iesu wedi cymryd 3 arweinydd mwyaf pwysig o blith I ddisgyblion o, sef Pedr, Iago a Ioan, efo fo I weddio ar wahân i'r gweddill. Nawr, oedd Iesu yn wynebu jyst arswyd a trallod dwys yn y munudau yma ac yn yr oriau yma. Oedd o dan straen anferth, achos oedd o'n gwybod beth oedd ar fi'n digwydd iddo fo. Dwi jyst yn mynd I ddarllen rhai adnodau o Efengyl Marc rwan sy'n disgrifio y noson honno. Dyma Iesu yn mynd efo'i ddisgyblion I le o'r enw Gethsemane. Ystedwch chi yma, meddwl wrthyn nhw, dwi'n mynd I weddio. Aeth a Pedr, Iago a Ioan gydag a dechreuodd brofi dychryn a gwewyr meddwl oedd yn ei lethu. Mae'r tristwch dwi'n ei deimlo yn ddigon i'n lladdu, meddwl wrthyn nhw, arhoswch yma a gwylio. Aethon ni flaen ychydig a syrthio ar lawr a gweddio i'r profiad ofnadwy oedd o'i flaen, fynd I ffwrdd petai hynny'n bosib. Aba dad, meddai, mae popeth yn bosib I ti. Cymer y cwpan chwerw yma oddi arna I. Paid gwneud beth dwi eisiau, gwna beth wyt ti eisiau. Wrth I ni feddwl am Gethsemane, dwi wedi bod yn meddwl am y gofid mae lot o bobl wedi brofi yn y flwyddyn ddiwethaf yma. Mae yna bobl wedi wynebu unigrwydd mawr, wrth i'w bywydau arferol nhw ddod I ryw fath o stop am y flwyddyn ddiwethaf yma. Dim cyfarfodydd, dim ffordd I fynd I weld pobl. Ac I bobl sy'n byw ar ben ei hun, mae hynny yn andros o anodd. Dwi'n meddwl hefyd am bobl iau sydd wedi cael plant. Y chwaer I, enghraifft, wedi cael babi yn y flwyddyn ddiwethaf, a wedi gorfod wynebu mynd fewn I ysbyty, heb y gefnogaeth arferol fydde ganddo chi yn y sefyllfa yna. Neu dwi'n meddwl hefyd am bobl sydd wedi cael newyddion drwg, neu hyd yn oed wedi gorfod wynebu marwolaeth ar eu pennau hunain yn ystod y misoedd diwethaf yma. Mae yna gymaint o straeon, dwi'n siŵr ydych chi wedi clywed a dwi wedi clywed, sydd jyst yn ein I gyd ymdeimlo yn fawr efo pobl sydd wedi bod trwy'r sefyllfaoedd yna. Falle bod ni'n hunain wedi bod trwy brofiadau anodd yn y misoedd diwethaf yma. Ond dwi eisiau ni feddwl heddiw yma jyst yn fyr iawn am be mae'r darn da ni'n ei ddarllen yn dysgu ni amdano ni'n hunain ac am Iesu. Gyntaf, dwi'n meddwl bod darllen am Gethsemane yn deud rhywbeth pwysig wrthon ni am bryder. Oedd Iesu yn gwybod beth oedd o'i flaen o. Oedd o'n gwybod bod y groes o'i flaen o, oedd o'n gwybod bod o'n mynd I ddioddau ac oedd o'n ofni achos oedd o'n gwybod beth oedd yn mynd I ddigwydd. Nawr, oedd Iesu mewn ymateb I hynny yn pryderu, go iawn yn poeni, gymaint fel I fod yn chwysu dafnau o waed mae Efengyl Luc yn deitho ni. Ond doedd pryder Iesu I ofid o ddim yn dangos I fod yn fethiant. Doedd o ddim yn gwneud unrhyw beth o'i le trwy o fideo. A dwi'n meddwl bod yn bwysig deud hyn, chod di galar, straen, pryder, di o ddim yn arwydd o wendid, nac yn arwydd chwaith o ddiffyg ffydd. Mae'n andros o bwysig I ni gofio hynny yng nghanol amser sy'n mor ryfedd. Achos mi wnaeth Iesu brofi y pethau hynny I gyd i'r eitha yn ystod I weinidogaeth o. Dyn ni'n clywed pan nath o ddod at Mair a Martha, pan oedd I brawd nhw, Lazarus newydd farw, I fod o'n wylo, I fod o'n cydymdeimlo efo nhw. Mae Iesu wedi profi yr teimladau dynol yna I gyd i'r eitha. A mae hyn yn rhywbeth andros o bwysig, achos pan mae'n amgylchiadau ni yn drech na ni, wel, dyn ni'n gallu cofio fod gynnon ni arglwydd byw sy'n medru cydymdeimlo efo ni. Mae o'n dangos I ni, be bynnag ydy'r sefyllfa, fod modd I ni drystio ynddo fo. Nid trystio ynddo fo am ateb slick, nid trystio ynddo fo am rhywbeth sydd mynd I newid y sefyllfa'n syth o anghenred, ond yn sicr ni'n gallu trystio ynddo fo am gymorth a nerth yng nghanol be bynnag dyn ni'n ei wynebu. Achos mae o'n medru dod â chysur pan dyn ni yng nghanol sefyllfaoedd sy'n achosi pryder mawr I ni.
Ond mae yna fwy na hynny i Getsemanau hefyd. Achos fel Cristnogion, dyn ni'n credu fod Iesu di wynebu rhywbeth unigryw fan hyn. Mae o'n sôn yn tydi i fod o'n mynd i yfed y cwpan. Mae'n sôn fod o ddim eisiau yfed y cwpan yna. Ac trwy sôn am hyn, mae o'n defnyddio darlun o'r Hen Testament i ddisgrifio beth sy'n mynd i ddigwydd iddo fo. Fe'n deud fod o'n mynd i ddioddau a marw. Y cwpan, mae'n sôn amdano fo, ydy cwpan llid Duw, dicter Duw, yn erbyn jyst pechod y ddynoliaeth yn pechod ni. Trwy farwolaeth o, ar ddydd Gwener y Groglith, mae Iesu wedi prynu bywyd i ni. Mae wedi dod â ni berthynas iawn â Duw a rhoi sicrwydd o fywyd tragwyddol efo fo i ni yn bersonol. Felly, yng nghanol yr adegau mwyaf pryderus, yr adegau mwyaf anodd dyn ni'n wynebu, dyn ni'n gallu bod yn sicr o'r un peth yna, bod ni'n ddiogel efo fo, beth bynnag sy'n dod. Hyd yn oed yn y profiadau yna, lle dyn ni'n teimlo yn debyg falle, yn lle dyn ni'n cael blas o sut beth oedd o fel i Iesu wynebu'r galar a'r poen meddwl mawr yna yng Getsemanau. Dyn ni'n mynd i weddio yn fer iawn. Arglwydd Iesu, helpa ni i edrych tuag Getsemanau, i weld beth nes ti gyflawni drosto ni. Helpa ni i werthfawrogi hynny, a diolch amdano ti. Helpa ni drystio arno ti ar gyfer pob dim dyn ni angen. Yn gofyn hyn yn enw Iesu Grist. Amen.